Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Dalem pelungguh sami niki ngaji setiap hari niki, setiap minggu. Siq dateng ngaji niki sampun tiang tecerita berbagai macam tuan guru. Nggih. Tuan guru dari sana, dari sini, dari semua macam tuan guru. Cuma pesan tiang, Ibu, jangan terlalu fokus di tuan gurunya. Fokuslah napi siq lalon ajah, fokus napi lalon jauq, fokus napi lalon sampeang. Lamun de fokus leq tuan gurun doang, siq kurus nyan ndeq kanggo, siq mokoh jaq kanggo. Mun tiang niki kurus ndeq kanggo lamun. Niki. Nggih, jangan serioq niki, jangan pelungguh sami lihat orangnya. Nggih. Yang kedua, jangan lihat alirannya. Dalam dua tanda kutip, asal dia, asal beliau tuan guru kita ini adalah ahli sunnah wal jamaah, napi pun ruen kelambi. Nggih. Putih, bireng, ijo, kelau, ungu, silakan. Jamaah, jangan fokus di baju beliau. Yang kita fokus adalah ilmunya. Asal dan ndak mungkin niki ayahanda tiang yaq pedatengan pelungguh niki tuan guru yang paham, napi aran niki, Khawarij, paham Syiah, paham yang tidak-tidak niku. Mesti pelungguh niki akan teundangan, tepesilaq tuan guru yang bermazhab ahli sunnah wal jamaah. Dan bubu bangke niki jamaah sekalian, jelas lueq mauq niki ilmu. Dek tuan guru niki araq siq agak lucu, toler. Toler bahasa pelungguh. Araq toler agak lucu-lucu. Pelai jok dengan nine, pelai jok dengan bemadu, pelai jok dengan bermacam-macam retorika dakwah asal pelungguh geger. Jamaah nggih? Nah, kalau tiang mangkin niki jaq, ya, tiang sampeang leq pelungguh sami, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Ialah kita selapuq tiang, termasuk ibu-ibu, semua jamaah sekalian, harus tebedoe musuh. Aneh. Harus tebedoe musuh. Deside Allah Ta'ala petito ite musuh. Lamun ndeq bedoe musuh, berarti pelungguh niki manusia yang tidak siap menghadap Deside Allah Ta'ala. Sai musuh, jamaah sekalian? Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya dia, si setan itu, aduwwum mubin, musuhmu yang sangat nyata. Sai musuh? Sai musuh? Ingat-ingat niki. Hah, jamaah sekalian, ingat-ingat sai musuh? Cuma keterangan di dalam Al-Quran, setan niki dua. Minal jinnati wan nasi. Ada setan dari golongan jin, ada setan dari golongan, ndeq kuah kena manusia, ndeq kena manusia. Nah, nih. Dari golongan beleq-beleq uah. Kembe lalu para-para dari golongan manusia. Cuma Deside Allah Ta'ala ndeq fokusang manusia mame atau manusia nine. Pokok manusia. Manusia alim atau manusia bongoh, ndeq pilih. Manusia sugih atau manusia miskin, ndeq pilih. Manusia toaq, manusia kanak, ndeq pilih. Manusia jari bayi, anak, cucu, suami, istri, ndeq pilih. Pokok manusia wah. Bahkan bisa jadi istri kita juga dia jadi setan. Bisa juga suami kita juga. Aneh kebeli. Bisa juga jadi setan. Nah, yang jadi persoalan sekarang, Bu Ustaz, berembe ciri-ciri manusia siq jari setan niki, Bu, berembe ciri? Cuma itu saja. Nah, kalau setan dari jin, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, begoda niki, masya Allah. Araq siq kerasukan, araq siq tesihir, Araq si ngerep setan oleh lelengkek niki. Sakit keng bertahun-tahun. Bertahun-tahun sakit keng niki. Araq dedare sakit niki, Bu. Tunggak semeniq niki bunder. Tunggak apa aran? Pokok ndeq sebut siq aku, side doang aja pegawean. Niki bunder niki koreng. Bu, ndeq bani kelambi. Ndeq bani kelambi niki, jamaah sekalian. Nah, itu juga napi aran sakit dari setan. Cuma sakit atau godaan dari setan niki, jamaah sekalian, bau siq temu tedoai sembuh, dan lalu ruqyah niki sembuh. Kalau setan dari manusia niki jaq, ya tao ngupi, tao ngeteh. Itu bedanya. Nah, sekarang, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Yang jadi persoalan adalah ciri-cirinya mana. Siapa tahu teman akrab yang ini adalah setan. Kita tidak tahu. Siapa tahu anak saya ini adalah setan. Kita tidak tahu. Juga siapa tahu niki, jamaah sekalian, or apa namanya, suami saya ini adalah sudah setan. Kita tidak tahu. Maka bagaimana cara pelungguh tahu bahwa ini setan? Ya, ampoq ngaji. Nggih? Ya, ampoq tah? Nah, bebasen Bapak, oleh zaman Maulana Syekh pelungguh ngaji sampai mangkin, segerah ndeq tao mbe setan, mbe ndeq iye setan. Tao ndeq, wah? Ndeq demen tao, nu kelaiq de ngaji, ya Allah. Kenapa, jamaah sekalian? Berembe entan dia terhindar oleh setan, lamun te ndeq tao orang niki setan. Berembe entan dia hindari diri, berembe entan hindari mobil, lamun te ndeq serioq mobil. Pelungguh bisa hindari mobil di jalan raya, harus pelungguh serioq. Sama dengan setan, Bu. Harus kita tahu. Nah, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, setan niki ndeq demen uleq telu. Ndeq demen uleq telu masalah niki. Sai-sai araq leq telu taoq niki, telu masalah niki, setan ndak masuk. Ndak bisa masuk setan niki. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, sebelum tiang jelaskan, pelungguh harus berada di tiga tempat ini, pelungguh harus tahu setan niki napi sih bahaya. Setan, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, si paling ndeq demen setan cuma ada satu. Ndeq demen setan si araq sekeq niki. Napi lalu ndeq demenang, ndeq de mele teampunin dosa di side-side Allah Taala. Iye ndeq demen lalu. Unin setan, kalau kamu kaya, silakan kaya. Lamun mele alim, silakan kamu alim. Silakan kamu alim. Kalau kamu mau bangun madrasah, silakan bangun madrasah. Lamun mele miskin, miskin. Lamun mele panjang umur, panjang umur. Lamun mele sehat, sehat, silakan. Cuma yang saya tidak inginkan sekali adalah kamu dapat ampunan Allah. Paham ndeq, Bu? Setan niki ndeq mele tiang pelungguh niki mau ampunan Allah, ndeq mele. Mule ndeq mele. Berembe akal, berembe entan, pokok pelungguh sami niki tetep berdosa, tetep berdosa, tetep berdosa, tetep berdosa. Makanya jamaah sekalian, siapa orang yang, baik itu suami, istri, anak, teman, selalu geret pelungguh meniki ojok dosa jaq, setan wah iku. Nunas, setan wah niki. Pokok geret-geret gawe dosa, setan wah. Jamaah sekalian. Menyinggaq kepeng. Beng kamaq singgaq kepeng mangkin sejuta, lemaq uleq sejuta setengah. Setan ni. Siq menyinggaq kance siq tebeng nyinggaq, deduaq setan. Nyinggaq sejuta, uleq sejuta setengah. Siq menyinggaq setan, siq berbeng nyinggaq demen de bareng. Nah, niki semua ini setan. Dendeq bareng niki. Dendeq bareng. Innahu lakum. Nah, niki jamaah sekalian. Dan setan niki, jamaah sekalian, setan ini Bukan sekarang saja, ndeq demen leq pelungguh. Sejak Nabi Adam duduk di atas kursi, masih dalam bentuk lembaga doang, masih dalam bentuk patung tanaq doang. Itu setan wah ndaq tame leq kentok Nabi Adam, sugul langan irung. Masih ndeqman tetiupang ruh. Belum Nabi Adam niki ditiupkan ruh oleh Allah, masih berbentuk patung tanaq lah, bahasa kasar niki. Ini setan sudah ndeq demen. Saking ndeq demen setan niki leq Nabi Adam, pun tijuh. Tijuh engke apa? Patung Nabi Adam ini, lembaga Adam ini oleh setan. Nah, demen tijuh niki, ie jari puset. Demen goap niki, Bu, acong sugul. Ono tijuh setan puset siq maraq kebeleq otak montor tie. Paran, ie ampun tetutup leq sembahyang niki. Ono tijuh? Ono tijuh setan niki. Paran niki solah lalo. Aing jaq solah puset, nanak maraq dilah montor. Ndeq taon asal puset manusia, asal puset manusia niki tijuh. Ie ampun tetutup lamun sembahyang. Engkaq lamun araq jamaah bini, jamaah laki niki beselane entah leq bawaq puset, tian maraq bokah. Lah. Beras. Maraq ruen tian. Ane, tian setan. Ndeq kejam lalo ibu niki. Nah, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Itu sebabnya, napi aran itu setan wah ndeq demen wah niki. Sejak Nabi Adam diciptakan. Demen, napi aran, demen ditiupkan ruh Nabi Adam niki dari kepala, oleh niki, demen tetiup ruh niki. Siq bergerak pertama, jamaah sekalian, penenteng. Demen tetiup ruh Nabi Adam oleh semangat niki, semangat niki. Siq bergerak pertama, penenteng langsung bebuka niki, langsung mengkejit. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak tiang, lamun de taon manusia niki berembe ie bagus atau lenge, terima na atau ndeq, seseriuq oleh pengengat. Nggih. Lamun bagus pengengat, oh terima. Maraq niki makin bagus pengengat ibu-ibu, terima dikit tiang. Laguq mun belo lalo bareh jaq burung. Nggih. Lamun te ndeq demen, napi base Darmaji? Nyerero. Nyerero. Tuh base Pancor Manis, lamun ndeq demen nyerero. Itu kita bisa nampakkan ketidaksukaan dari penyeriuq. Bisa kita nampakkan kesukaan kita oleh penyeriuq. Dan bisa juga kita mengkejit tanda iya leq penyeriuq. Nah, niki jamaah sekalian. Kenapa? Karena Nabi Adam siq irup pertama kali adalah penenteng. Lagi Nabi Adam ditiup ruhnya, tamen ojok daden, bu bergerak niki. Langsung bergerak ime. Angkaq lamun dengan mele, mun mele gedek dengan ime doang mele bejagur. Nunas. Aduh, aduh, aduh. Oke. Ah, lamun sili ime, lamun kena ime. Lagi Nabi Adam ditiupkan ruhnya sampai ke pusar beliau, ono tijuh setan niki bun tures Nabi Adam terus. Sempurnalah kejadian beliau, Nabi Allah Adam alaihis salam. Lalu Nabi Adam, jamaah sekalian, tinggal di surga. Monen leq surga niki. Laguq susah Nabi Adam. Ndeq taonan susahan. Sehingga jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Lamun araq bapak-bapak niki susah, ibu-ibu kesusah, bu teketuan. Apa jaq sebenar de susahang bapak? Napi lalo de susahang ayahanda, bapak tiang? Angkan ndeq taon, kan sehat-sehat. Kan kepeng araq, utang ndaraq, kamu ari sehat, bije jari sehat, bayi-bayi sehat. Laguq angkaq meni angen. Nah, rase siq maraq niki sampun Nabi Adam merasakan pertama kali. Susah tanpa sebab. Ini ndeq ibu-ibu maraq niki model. Gelisah. Gelisah niki. Ayahanda tiang sehat, ibu sehat, bayi sehat, kepeng araq. Lalu umroh pitu kali, lalu haji karo 12 kali. Napi ya susahang, laguq ini gelisah nggih. Nah, lamun ibu jaq niki sangat wajar, sangat wajar. Laguq siq ndeq wajar jaq bapak. Sebinian sehat. Harta ada. ATM 600 juta. Misal, ibu, misal, pelinggih jaq niki. Terus pelinggih niki, ibu-ibu sehat, bije sehat, tarik pada sarjana, malahan pada begawean di rumah sakit. Terus susah, mecak-mecak maro dengan mele ngupi doang. Ketuan bapak kan. Kembeq jaq bapak pelungguh niki. Angkaq ndeq ketaon no ari aku susah wah 2 minggu. Siq kesusahan ndeq naraq. Siq kesusahan ndeq naraq. Kanak sehat, harta ada, utang ndeq naraq, sakit ndak ada. Pelungguh, engkau juga adikku sayang sehat, napi? Ah, ternyata jangan-jangan pelungguh engkaq sakitnya Nabi Adam di surga dulu. Bare julu bae ibu pelinggih jaq. Ternyata Allah tanya kepada Nabi Adam, "Wahai Adam, apa yang kamu pikirkan? Ini surga untukmu. Kamu mau makan, silahkan. Kamu mau minum, silahkan. Cuma satu, la taqraba hazihi syajarah. Jangan dekati pohon ini." Nabi Adam itu sebelum dilarang mendekati pohon itu, jamaah sekalian, susah juga. Ternyata Nabi Adam mele bedoe kance. Mele bedoe. Nah, dendeq-dendeq bapak kiye model. Mele bedoe. Nah, yang aruan ketuan. Gelisah bae bapak niki mele bedoe kance, kan tiang niki Siti Hawa. Laguq bapak niki ndeq cukup sekeq mele. Empat, dua ni. Baik, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, tanpa Nabi Adam sadari, tanpa Nabi Adam sadari, Nabi Adam kenyeken kelelep. Nabi Adam kenyeken kelelep niki. Nah, lamun araq penyakit susah-susah niki, jari oat kelelep. Tahu ndak aran kelelep? Apa bahasa? Begini, Bu, kelelep itu tidak harus tidur. Momot niki, Bu, lalu perasa. Nggih, lep. Bareh liwat manuk, ngaq bau tengase. Liwat bai, bau tengase. Dateng ibu ke jauq teh, bau tengase. Nah, Nabi Adam itu lep, kelelep sekediq. Bu, maraq idap tejomet. Apa meni? Laguq siq ndeq sakit niki. Lamun sakit jaq teki aran. Tejomet. Nengkejut Nabi Adam. Menang, Bu. Nengkejut Nabi Adam niki. Ngase Nabi Adam, demen lep, Bu, ngase. Nabi Allah Adam. Nah, ngase. Nah, kak firman Allah, sekarang kamu karena berkeinginan punya teman, jamaah sekalian, firman Allah kepada Nabi Adam, kamu sudah berkeinginan punya teman, nah, niki teman hidupmu. Mana ya Allah? Itu diperlihatkan Siti Hawa duduk. Masya Allah. Demen serioq Siti Hawa siq Nabi Adam, lalu Nabi Adam bangun. Terus niki Nabi Adam, Bu, mele-mele jaq lalu lai. Ya. Allah berfirman, "Stop. Ndeqman kanggo." Nah, Nabi Adam lah yang pertama mele lai Siti Hawa. Iya, sara sebab dengan mame lalu midang. Karena waktu diciptakan dulu, ite nine ndeq tengelai. Dengan mame ngelai. Laguq lamun wah zaman mangkin niki dengan nine ngelai jaq wah engkah naran zaman Nabi Adam. Anaru kiamat, ndeq zaman modern, anaru kiamat niki sang lemaq-lemaq jage. Nah, niki jamaah sekalian. Nah, oleh sebab itu, setelah Nabi Adam duduk di surga, duduk di surga niki bersama Siti Hawa, iblis ndak mau. Ndak mau. Masa enak-enak nih kanak uwi. Kanak uwi Adam itu kan kanak uwi katanya. Kata iblis ini, kan uwi, uwi kelemaq tepiaq. Mau angkat solah tokol. Maka dia digoda oleh iblis sampai Siti Hawa dan Nabi Adam bisa memakan buah yang terlarang di surga. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Aku keluarkan kamu dari surga ini. Tapi ingat, Waktu kamu dikeluarkan dari surga ini, hendaklah kamu baca, "Rabbana zalamna wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nah, ini yang dimulazamahkan oleh Nabi Adam. Terus baca. Makanya wirid pertama kali yang dibaca oleh manusia di permukaan bumi ini adalah "Rabbana zalamna anfusana wa illam." Niki wirid Nabi Adam niki, ibu-ibu. Angkaq lamun de wiritang niki, pelungguh meniki adalah mewiridkan wiridnya Nabi Adam alaihissalam. Bagaimana jamaah sekalian keadaan niki? Maka Nabi Adam pun membacanya. Membaca wirid ini. Nabi Adam dengan Siti Hawa dipisahkan tempatnya. Dengan berkat wirid ini bisa beliau ketemu lagi. Antara Nabi Adam dengan Siti Hawa, dengan berkat wirid ini mauq bedait malik. Kan bepisah. Nabi Adam itu di negara lain, Siti Hawa di Jeddah, Nabi Adam di Hindia, ngelining saling pete, saling pete, ndeq niniq bedait. Tetapi Nabi Adam terus membaca doa niki, maka beliau ketemu di Jabal Rahmah yang sekarang. Makanya jamaah sekalian, berkat Rabbana zalamna ini, Nabi Adam bisa ketemu dengan Siti Hawa. Napi hikmah jamaah sekalian, lamun araq semaman tetelang, amalang tulak. Lamun araq senina tetelang, ndeq mele uleq lalo nyenger jok mentoq, oh, 3 bulan, sai-sai si hadir niki, amalang doa Nabi Adam niki, petulak diq lemaq. Ndeq lalo jemput. Laguq tebace 1000 kali sejelo semalem. Coba, Rabbana zalamna. Bukan sekedar orang tua, bukan sekedar istri, bukan sekedar suami, barang, HP hilang, buku hilang, uang hilang, semua yang hilang-hilang itu kalau pelungguh rajin amalang Rabbana zalamna akan Allah kembalikan. Cuma dalam bentuk lain. Tiang lanjut jamaah sekalian, nggih. Bareh bicara masalah wirid-wirid niki aja. Nggih. Nah, iblis juga turun. Maka tiga oranglah yang turun di bumi ini. Iblis dengan Siti Hawa dengan Nabi Adam. Bertetanggaan, bebale. Laguq walaupun di dunia ini iblis ndeq mele serioq Adam ini diampuni oleh Allah. Walau tebeng doa, demen baca doa niki Allah ampuni, itu ndak mau iblis. Ndak mau iblis. Berembe akal, berembe entan mangkin niki supaya Nabi Adam ini sesat. Sesat Nabi Adam ini. Nah, punya akal iblis. Lalun toloq anak, nah, ojok balen Siti Hawa. Meni base Nabi Adam. Ari, ak lalo ngayuq jok tengaq gawah niki. Ak lalo ngayuq jok tengaq gawah, sai-sai jari tamu ndaq terimaq. Sayang jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, ini iblis lalun penyonyot anak, nganggur leq penyengker. Nangis kanak tian. Sugul Siti Hawa, "Sai kamu?" "Tiang niki, Bu." "Sai?" "Anak setan." "Apa mele?" "Tunas ibu niki melet kelaloq nginem." Laguq sampun tepatah, dendeq terimaq anak sai-sai, jangankan anak setan, anak sai pun yang bekedek leq gerbang niki ndaq terimaq. Laguq siq aran ite nine muraq periak, Ibu, nggih. Tamen niki. Nilai tamen. Aran dengan due berepuk niki. Tamen anak setan niki. Bu, ben keq mangan. Dendeq kene bekelor setan jaq pelinggih. Ben keq mangan niki. Demen wah tebeng mangan niki. Uleq Nabi Adam, lepas kayu. "Sai nin?" katanya. Angkaq nangis, engkaq anak niki baruq ie ampoq kempoh tame. La ilaha illallah, ni anak setan ni, dene. Uleq enton, mun tempelek aning uleq, uleq. Uleq anak niki. Bahkan kata ulama dalam sebahagian riwayat, anak ini Tebencah telu si Nabi Adam, tebencah telu niki, bun tepeleh. Tapi namanya setan, jamaah sekalian. Setan itu Allah tidak jadikan dia mati. Itu setan berdoa kepada Allah, "Ya Allah, izinkan aku hidup sampai hari kiamat." Maka setan itu hidup bisa sampai hari kiamat. Ada tiga tempat setan hampir mati. Laguq bareh kejelasan tadi di ujung cerita, nggih. Lalu Nabi Adam juga, besok harinya Nabi Adam juga berkata begini, "Nah, lemaq jaq, lamun ke lalo ngayuq, dendeq sampai anak iblis itu datang ke sini. Dendeq," katanya. "Oh, nggih, Kak Tuan, nggih, Kak." Akhirnya Nabi Adam pergi, malik dateng anak setan niki. Umur-umur TK niki. Bekedek, bekedek, nangis kanak niki. Sugul Siti Hawa dalam dapurnya. Kita serius-serius kayak niki, ternyata ada anak kecil. "Apa?" "Ibu, meleq ke nginem." Uning kanak niki. Ndeq ke gemes silin semama ke bait kamu uning. Laguq uning, "Ibu, meleq ke nginem." Uleq jam 9 kene meleq nginem. Sampai jam 10 kene meleq ke nginem. Sampai jam 11 kene meleq ke nginem. Sampai tengah hari kene meleq ke nginem, Bu. Si aran ite nine muraq periak, Ibu, nggih. Ya, sang tetu lalo, jago meleq nginem. Ani becat laguq aruan siq melalo. Au, bareh demi muang nginem, pelai muleq terus, bedateng semamang ke bareh tebencah malik. Nggih, uning. Demen nginem niki bedateng Nabi Adam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sai nginem nin?" "Angkaq anak setan niki meleq lalo nginem." Uwah kebaraq. Uwah kebaraq. Dendeq beng. Akhir tesintek canting niki, tesintek gelas niki, bun tecacaq. Tecacaq anak setan niki, bun tepeleh. Demen wah eleh niki, malik niru. Akhirnya Nabi Adam berkata, "Lemaq jaq, ndaq sekali-kali napi aran terima. Menu tang kecacaq ya irup, menu tang kecacaq irup. Dendeq terima. Berembe mentan nangis, sani ijo kelapahan leq jebak niki, adeq." "Oh, nggih, Kak Tuan." Besoknya Nabi Adam pergi lagi, pete kayu. Dateng anak setan niki. Nangki niki jaq entan ndeq sekedar mele nginem, Bu. Lapah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bu, Bu, lapah. Meleq nginem." Nirong Siti Hawa, jerem ndeq kegemes ne. Ye doang lantaran siliq si semamang Siti Nabi Adam. Akhirnya jam 11 masih doang bebetem, jam 10 masih doang bebetem, sampai jam 12, sampai jam 1. Ngoneng-ngoneng, ngoneng, periak. Malik doang, ya, aran ite nine nggih, muraq periak nggih. Sang tetu lapah kanak nin. Sang tetu lapah kanak nin. Akhirnya sampai jam 2 siang, masih kene, "Bu, lapah, meleq nginem." Akhirnya Siti Hawa lain. "Laguq nane, demi muah mangan, nginem, muleq, ah. Ndaq mbai betelatap, pecaq siq mangan endah." "Nggih, Bu." Tetamaq anak setan niki. Demi tetamaq, petokol leq pawon, leq pondok, pecaq mangan ne, tepemangan, pecaq nginem, tepengi. Pas demen sugul, uleq Nabi Adam. No. Malik medoang aran. Malik no, akhir Nabi Adam gedek-gedek nane jauh. Pun cacaq. Kanak niki, anak setan niki cacaq. Pun baitang cobek, baitang penggiliq, bung giliq. Pun baitang terong Aceh, sebie, sie, piaq ke bebero. Nggih. Meni unin Nabi Adam niki. Deq, cacaq teke, put peleh irup. Cacaq teke jari telu, put peleh malik doang irup. Nane jaq ndeq entaon entan. Kita makan dia si setan ini. Nah, ya, iya aran bebero. Bebero setan. Akhirnya Siti Hawa dengan Nabi Adam kelor setan niki. Ah, demen wah cacaq niki, demen wah jari pecel pun kelor. Demen wah bis, cerih. Nah, bun dateng amaq setan niki. "Dam, terima kasih, doa saya diterima oleh Allah. Dulu saya mohon kepada Allah agar anak cucu saya bisa memiliki rumah di jantungmu. Sekarang kamu sudah masukkan anakku dalam perutmu dan si berhasil menempati tempat jantungmu." Nah, dari sejak itulah jamaah sekalian, di semua anak cucu Adam itu araq setan jauq selapuq tiang pepe niki semua. Dari sejak itu. Nggih. Angkaq setiap kanak lahir, deme lahir niki ndeq tebeng emas, langsung pelungguh azankan leq kentok kanan, kamat leq kentok kiri. Kenapa jamaah sekalian? Adeq ndeq beleq laloq pengaruh setan. Taoq setan niki jamaah sekalian, oleq ujung jantung pelungguh sebelah kiri. Ie taoq bebale setan. Dan itu di dalam Al-Quran, setan itu sudah bermohon kepada Allah, "Ya Allah, izinkan aku memiliki rumah." Allah berfirman, "Mbe taoq memele, leq BTN, pengadang." Setan berkata, "Tidak. Izinkan aku memiliki rumah di jantung anak Adam." Firman Allah, "Silahkan." Laguq nane setan berembe entan adeq siq bau tekaken anak. Ya, yang tadi itu. Tepiaqan berhasil, setan mengatakan, "Nah, berhasil saya." Cuma, jamaah sekalian, semua manusia ini, semua manusia, cuma para nabi, semua para nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu taala anhum berhasil sugulang setan leq awak. Cuma para nabi yang berhasil dan para sahabat yang empat ini berhasil. Lamun ite pade jari teman berhasil, termasuk tiang. Ya ampun, lamun gedek siling. Sai-sai gedek bu sili setan. Ndeq sadu ibu-ibu ni. Nggih. Sekediq-kediq ndeq ngewaq setan. Besiaq setan. Walaupun ustaz setan. Aneh, wah salah uning. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Nah, nikilah setan. Sehingga kanak siq lahir niki, kanak siq lahir niki harus azan. Adeq ndeqmen beleq niki, ndeq beleq laloq pengaruh setan. Kedua, kembeq manusia bau terasuki setan. Kembeq, perhatian niki. Ni besi berani, mik jaq seben laguq contoh nih. Nah. Ni besi berani, ni besi. Lamun pade ket. Ah, sama, Bu. Kemben ini terasuki manusia, siq jin. Karena leq dalem awak niki, wah ndeq araq setan bejulu. Sehingga lamun lalo jok kebon terasuki, bisa. Karena wah maraq entan niki, ada besi, ini besi berani, ni araq besi. Besi cat konek maraq niki. Angkaq lamun araq perjodohan, laki setan, siq nine setan, merariq jari iblis. Jari anak setan alaihi laknat. Nah, jamaah sekalian. Nah, itulah syarat sebabnya pelungguh sami terserah sekolah. Nggih, terserah sekolah. Kenapa? Adeq ndeq beleq laloq pengaruh setan. Nunas. Ndeq beleq laloq, ah, setan leq niki. Nah, itulah sebabnya para ulama-ulama yang tahu persoalan ini mengamalkan amal-amalan zikir, membentuk tarekat, membentuk wirid-wirid untuk menekan ndeq sampai beleq laloq hawe Paling beleq uning kene setan, jaq ibu-ibu, setan uning doang ibu. Oleh oneq niki, setan uning doang kene. Laguq aneh, nggak jadi masalah. Adeq naru lalo, nggih. Nah, oleh sebab itu, jamaah sekalian, sekarang tiang sampaikan kepada pelungguh, sampun tiang sampaikan sejarah niki, Bu, sekarang tiang ingin kasih tahu pelungguh semua. Pelungguh harus berada di tiga tempat ini, sehingga kalau pelungguh ada di tiga tempat niki, setan ndeq naraq leq niki. Tidak ada. Keluar, keluar setan itu dari tubuh ini. Lamun de araq leq telu taoq, laguq bareh lamun de sugul, malik tame. Nah, jadi persoalan pengajian kita, ndeq sampai bau tulak. Nunas, nggih? Oke. Masih naraq waktu tiang Bapak niki? Masih. Maraq misal dengan buat skripsi, kisi-kisi sudah tiang kasih kan? Setan itu apa? Bagaimana proses masuknya? Dan sekarang setan itu masih bersemayam dalam diri. Iya, itulah sebabnya juga ibu girang temimpi-mimpi Mimpi tapi walar apa unin bahasa halus si lueq bulu nenu. Lueq bulu mbuq melak jerang mengkilak. Apa bahasa godek ada jama-jama wae kelelah kebai beba bahasa. Girang teimpi. Ah, iya monyet wah ne. Girang teimpi si girang ngolok ndeq beselana niki. Ah, baso. Nah, girang lamun tengimpi maraq niki, baq tekakut isiq basong, sakit. Setan niki. Setan niki tekak timpi siq basong, tekak timpi, impi tekakut siq basong, sakit. Masa sekedar tekakut siq basong doang leq dalem impi bu sakit, sementara tekakut siq senina meleang-meleang ndeq sakit? Kan aneh, impiang ndeq tekakut siq kamu ariq wiq bian. Apa dalam kekakut kaq tuan, kenekok. Laguq meleang-meleang tendeq sakit. Ini apa impiang ndeq tekakut siq setan, siq acong jaq? Setan. Yang menyebabkan pelungguh sakit itu sebenarnya setan. Nunas jamaah sekalian? Setan. Siapa orang yang mimpi binatang-binatang terbangun dari tidurnya setelah mimpi dia sakit, itu setan. Kenapa setan? Karena ada unsur di dalam ini. Coba sediq niki setan niki, ndeq de sakit. Ndeq de, sai ndeq sakit pelu? Nggih, ndeq de sakit niki. Itulah alat iblis, alat tukang sihir itu, alat-alat itu. Angkaq lamun paham tentang iblis, anti sihir dan anti lapar. Ndeq de kena siq sihir, Ibu. Lamun paham iblis niki. Ndeq sadu, girang sadu leq iblis payu nyadu. Nah, niki jamaah sekalian. Impiang ndeq tenilan apiaran. Impiang, karena impiang ndeq dateng belabur, tegoloq, meleang-meleang, selemen. Setan. Ma, oleh sebab itu, maraq kengoneq dengaji, oleq taun 80 dengaji oleq niki, jamaah sekalian, seharus setan wah ndeq naraq. Nggih, ndeq naraq niki. Laguq kembe naraq setan leq niki? Mangkin harus tesugulang setan siq araq leq awak. Harus tesugulang setan siq araq leq awak niki. Nah, caranya sering-sering kunjungi tiga tempat. Laguq bareh demen duah sugul oleq telu taoq niki, malik tame, mangkin kajah side care. Laguq sangte jage entah. Leman. Atau wirid jage endah niki basen bapak niki. Nggih. Lanjut julu, nggih. Lanjut julu, lanjut julu, Ibu. Bu ndeq belo lalo idap. Laun engkah diundang ke laun. Nggih. Oke, satu, jamaah sekalian. Setan itu tidak mengunjungi tempat namanya al-masjidu. Nggih. Al-husunu minasyaiton al-awwal al-masjidu. Pertama, tempat yang tidak berani setan datangi adalah masjid. Napi? Masjid. Kenapa masjid, jamaah sekalian? Karena masjid itu dipenuhi oleh malaikat. Ndeq bani setan taoq. Makanya pelungguh sami, kata ulama, lamun te gelisah, gelisah, setan niki. Sekediq-kediq muraq gedek, muraq sini, setan. Ndeq napa darah tinggi, ndeq, setan niki. Aing jaq darah tinggi napi? Uni. Pire darah? 200, 270. Ndeq niki, setan niki sebab tanu niki. Setan niki, pengaruh setan yang ada terlalu besar dalam hati pelungguh sami. Sekediq-kediq mele sili, setan. Setan saja semua itu, jamaah sekalian. Nah, bagaimana caranya? Kunjungi masjid, laiq jok masjid, lalo jok masjid. Walaupun di sana pelungguh duduk-duduk saja. Mau maghrib, mau zohor, mau asar, mau isya, tengah malam ataupun juga pagi ke masjid. Sebab di masjid niki, jamaah sekalian, adalah pelungguh sami kalau berada di dalam masjid itu, pelungguh terhindar dari setan. Misal temele sili, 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 masjid laiq. Dendeq jok Alfamart. Ndeq lalo tempat-tempat rekreasi, jok pesisi, jok pante, jok pemandian-pemandian. Jangan, masjid. Mbe lain tuh? Masjid. Masjid lah, Bu. Yang kedua, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Apakah ini marahnya saya ini adalah ada unsur setan atau tidak? Ukur dari marah pelungguh. Kalau kesalahan istri ndeq seberapa, kance kesilin. Sekedar niaq lalo, sekedar niaq lalo jok ipar. La ilaha illallah, pengomen maraq bage gerik. Wah, kebarang. Tindim sugul. Sekedar jok ipar. Nunas? Nah, kecuali saya ndak pernah minta izin kepadamu, kandaku sayang. Kan sampun tiang minta izin, kanda. Lamun ndeq lumbar ngajahang jaq, izinkan tiang bareh jam 9, jam 10, ak lalo jok ipar niki. Kan pelungguh bilang, "Enggih, dinda." Makin wah-wah kerja lalo, Bu, siliq. La ilaha illallah. Nah, semarang araq maraq niki, inget, tijoq niki, setan. Napi? Menyinggaq tekepeng, tejanji teniki seminggu si dateng 5 juta. Lemaq minggu si dateng, Ibu nggih, nggih. Lalo tetagih, nunasang inaq tuan. Aing jaq wah kejanji kamu minggu niki, no ari tuan. Ndeq naraq, mangkin minggu si dateng, silaq jelo Jumat, inggas Jumat. Oh nggih, minggu dateng lalo entar nagih niki. Tunas inaq tuan. Aing jaq ndeq menaraq, mangkin 5 juta. Lemaq Rebo muri, Rebo muri lalo-lalo teniki. Assalamualaikum inaq tuan. Meni uni inaq tuan niki. Kepelit. Tesinggaq kepeng 5 juta, nagih. Setan. Kan jaq nie bejanji. Nunas? Bani ndeq kene meni. Setan. Setan, jamaah sekalian. Setan itu dengan segala macam perkara, pelungguh mau besiaq, teadokang, tebesiaq, ndeq saling sapa, ndeq saling tegur, itu semua apa? Alasnya setan. Sebenar si aran manusia, tui jati manusia niki ndeq tao besiaq. Tui jati manusia niki, ie periak. Manusia niki periak, jangankan suami, dengan lain doang periak. Ini po dengan endeng nunas, nunas, bu periak. Semama di si goloq guti kita bilang jelo jangan kita periak. La ilaha illallah, Ibu, ule-ule semama de anu anu kupi, anu angdi eh. Allah ya karim. De araq na anu masak no kandok niki. Ndeq dapet ndeq manaraq. Masak. Masak laguq anu angdi itu. La ilaha illallah. Oneq dengan endeng nunas jaq. Masya Allah. Nah, ini jamaah sekalian, yang menyebabkan kita seperti ini adalah apa? Setan. Wallahu alam, di Lombok Tengah ada araq atau ndeq tiang kurang tahu. Di Lombok Timur ya niki tiang ketemukan meni unin ibu-ibu niki. Ustaz, ndeq mengke gitaq semama ke, ya Allah, maraq rue si lueq bulu nenu. Terus ndeq kisah leq bale, melang kuleq doang. Lamun leq bale ninaq ke jaq solah idap ke. Laguq bareh demen dateng semamang, ya Allah. Nah, kenapa kita melihat napi aran semamang teniki wah 73 anak. Pire kali goloq gutik te. Masa demen wah 73 anak punane teserioq maraq ruen? Bote. Nah, oh, bote. Kenapa jamaah sekalian? Ini sebab yang mengolah perasaan pelungguh tadi itu adalah setan. Laguq ite ndeq tase diq ntolah perasaan si setan niki, ndeq tase. Oleh sebab itu bagaimana caranya? Ke masjid, Bu. Ke masjid. Nah, sampai masjid, sampai baris dulu, Ibu. Sampai masjid niki masih doang gedek, masih doang arah-arah hawa setan. Yang kedua kata ulama, wa qiraatul Quran. Hendaklah kau baca Quran. Hendaklah kau baca Quran. Biiznillah. Pas ibu-ibu mengatakan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Redup wah setan niki. Wah kodeq hawa di dalam awak. Lalu ibu baca, "Qul ya ayyuhal kafirun." Padem setan. Mulai baca ayatnya saja setan padem. Kah, wah. Nah, niki jamaah sekalian. Laguq kan ndeq selapuq tao ngaji, nunas. Araq siq tao ngaji, ibu-ibu siq tele dedare lain jari ndeq tao ngaji, terserah ngaji lain-lain. Araq menu model. Araq menu model. Jeluan tao merariq, ndeq tao ngaji araq. Hadir nane jelo ni. La ilaha. Ah, ibu-ibu, siq ndeq tao ngaji, jeluan baleq, jeluan merariq, kata ulama, "Al-husnu minasyaiton," bentengmu dari setan, tadi masjid sudah, ndak bisa di masjid baca Quran, ndeq tao, aruan merariq. Terakhir, az-zikrullah, zikir kepada Allah. Nah, kalau zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, jamaah sekalian, adalah benteng yang paling kuat dari setan. Bagi ibu-ibu tiang yang tidak bisa ngaji, hari ini tiang ajarkan pelungguh zikir. Coba, la ilaha illallah, la. Bisa, Ibu? Bisa zikir? Bisa zikir? Nah, kalau bisa kalimat ini, inilah benteng pelungguh dari setan. Ini benteng pelungguh dari setan niki. Cuma setannya 10, ya zikirnya 10 kali 100. Uli. 1000. Lamun setan taraq due, niki jamaah, ya zikir satak. Lamun setan taraq sekeq, nya 100. Lamun setan tedue, satak. Setan telu. Nah niki, muraq gedek, darah tinggi, mbin biwih pengot siq setan. Wah, 300 niki. Nggih, jamaah sekalian. Ada juga niki bersarang setan oleh keng, maraq atur tiang di awal itu. Zikir, sembuhkan dengan zikir. Ndeq rase lai pete belian macam. Zikir saja, jamaah sekalian. Zikir, pete tasbih niki. Lamun ndeq duit, ndeq beduit, kebeng denane. Harus sakit lagu jauh ke ibu ni. Hendaklah perlu niki zikir. Coba ketahuan jamaah Darmaji genem leq tasbih kejauhan be baru. Engkah tundang siq bapak. Enggak, kali niki doang. Angkaq lemaq lamun tundang kedue jaq niki, ndeq kejauh tasbih. Masalah ketendengin masalahnya. Baik, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Cuma niki, jamaah sekalian, kata ulama, mana yang lebih baik setan itu cepat keluar dari tubuh? Zikir sir, kodeq-kodeq uni, atau zikir beleq? Maka ulama tidak ada perselisihan. Yang penting pelungguh zikir berembe entan tejaq nyaman. Lamun zikir sir, kodeq unin, khawatir tepireng, ya beleqan unin. Ada orang zikir, Bu, kodeq unin, ngone, ngone, ngone. Ndeq pireng palang. Nah, lebih baik zikir jahar. Cuma jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, pelungguh sami zikir-zikir niki, ndeq duah berniat sediq setan. Ndeq napa? Ndeq duah berniat sediq setan. Bapak-bapak tiang niki tepesilaq zikir, jari niat naiq teh. Demen wah ngerompang gelas, "La ilaha illallah Muhammad." Padahal baru araq 33. Setan ndeq neman bis kotong wah betelah. Aran zikir napi aran niki? Zikir kiai. Angkaq ibu-ibu lamun penyilaq zikir niki, gorok manuk siwaq, suruq 1000 siq zikir kiai niki. Nah, niki jangan. Kenapa? Supaya setan yang ada di gedeng pelungguh niki budal. Setan siq araq leq awak budal. Bahkan setan yang ada di tubuh-tubuh para kiai siq tundang-undang ini pun keluar. Angkaq lamun zikir, mulai hari ini, mulai ketemu dengan Ustadz Jamil ini, mohonlah pelungguh sami, lamun berzikir, niatang adeq nyedi, adeq nyedi, adeq nyedi, walaupun semamat jari setan adeq nyedi, aneh. Lain aku baca ke lain. Semua setan akan lari, jamaah sekalian. Hafizani wa iyyakumullah. Kalau kita apa? Zikir. Nah, mulai hari ini, sila. Ibu-ibu yang merasa pusing-pusing niki, mungkin itu araq setan, araq iblis leq kenekok niki. Semua badan pelungguh niki, dia setan itu mampu bersarang. Oleq lirung taun cugu setan, leq kentok tetaun cugu setan, leq tolang keng tetaun cugu setan. Semua setan bisa. Cuma yang akan mampu setan itu membuat lari adalah satu kalimat, la ilaha illallah. Laguq cuma ndeq tuah berniat. Ndeq tuah berniat. Bareh lamun tetenaq pelungguh sami niki zikir, berniat nggih. Berniat ade nyedi. Nah. Paham pelungguh sami? Ndeq dapet kolesterol. Setan. Nunas. Ndeq napa karena bijen pelungguh meniki macel kemajelan, ndeq niki. Laguq waktu tepiaq lupa kena auzubillah. Nah niki, dit selakian pelungguh niki ndeq napa tele niki, laguq pelungguh niki kurang zikir. Masya Allah. Nah niki jamaah sekalian, inilah resep yang diajarkan oleh Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah memperbanyak zikir, membaca Al-Quran dan mengunjungi tempat-tempat masjid. Nah, oleh sebab itu jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, silahkan. Oleh sebab itu kunjungilah tempat-tempat majelis zikir. Setan tidak ada di sana. Setan tidak ada di sana. Bahkan kata ulama, barang siapa berada di tempat majelis pengajian dan majelis zikir, semua yang ada di tempat majelis itu Allah ampuni dosanya dan dibenci setan. Ini Nabi bersabda, jamaah sekalian, lamun araq pelungguh sami semangkinan niki di majelis ini, setelah kita ngaji, sekarang kita berzikir, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, termasukkah diampuni orang yang ndeq sengaja dateng ngaji?" An pete sahabat. Laguq sahabat niki kenyeken ngaji, bu ndeq semel empoh sahabat milun tokol ngaji. Apakah dia juga diampuni? Diampuni, ke sabda Nabi. Ndeq sengaja lite ngaji niki, cuma lite bempoh, diampuni. Araq malik niki jamaah sekalian, alite pete sahabat. Alite empoh inaqan, alite empoh mentoaqan. Leq majlis pengajian niki, laguq mentoaq masih ngaji, niki jamaah sekalian, apakah orang itu diampuni juga? Diampuni juga. Sekedar lite bempoh doang. Masya Allah. Makanya jamaah Darmaji lueq dengan teampuni dosa leq jelo niki. Laguq diikhlas. Nggih. Sai ngaji nane, Ustaz leq Pancor Manis nu, kelalu ngaji, oh, ndeq ikhlas. Karena dateng karena tiang. Ikhlas nggih? Rubah silaq, rubah niki. Dateng karena ikhlas.